yn ei dagrau. I'r werin yn un yn ei rhwymau. Yn un dan y pwysau a gramodd ei gwarau. Yn un dan y gormes a greodd y craethiau. Ar greigiau a llethrau y chwarel. Ei llafur yn rhad ar domen o rwbel. Crafu bywoliaeth o'r ffrydd oedd ei tynged, a gweithio'n y